pemasangan ring. Pemasangan ring. Masuk YouTube juga. Warnanya itu yang heran nak. Aku ada sabuin nomor HP-nya bara ring namanya siapa. Jadi nonton orang di YouTube kan bisa pesannya langsung. Iya nak bang. Aku mau ke orangnya yang wearing karena itu yang wearing apa yang mantan ring aduh mantan ring bara buka lah tawar. Tunggu nampak bulu apa dulu nak dah. Agak seminggu lagi nak dah. Allah apa tuh apa yang mana dekat mana oh dekat Kandang. Dia mau baca dah. dia katakan mana betul bisa makan ya Bisa makan ya. Udah gelap mama Lap. kok gelap dia anak kamu itu tak kan Alhamdulillah. mama itu mau diterima bukan Ini ikat rambutnya. Putar. mana aja enggak sama dia akan Pasang ring lah. Sini nak. Oh warnanya. Ini dilewatkan kan? Ini dilewatkan warnanya iya hitam. Kenapa hijau? Hitam. Warnanya lain. Tidak green. Ada hitam, ada hijau, ada birunya. Kepala sih hijau bentuknya. Ikat rambutnya itu, ikat rambut kakak tuh. Jangan dibuka apa-apa yang buat apa. Apa sih buka? Kalau hijau mah lipet. Entar, kok yang pipit ini? Nah bisa. Ini Betul. Tak mau dah. Berdua dia dah, berdua. Aduh. Sudah lama dah. Kanan. Kok. Kembalian ya laluan. Tuh. Satu-satu dulu maksudnya dari sini. ini namanya semut. Ini masuk 3 dah. Nah, taruh dah. Oke, sukses. Iya, ganteng cuy. Kita ganteng cuy. Udah tua kan mungkin kakinya tuh. Iya, nanti kan mau besar ya kakinya tuh. Ringnya mana tuh mau dua ring. Dia nangis gini nih. Dia kalau tinggal mami kayak nangis. Mana apa yang kamu? Dia kalau tinggal mami kayak nangis. Wow.
nampak nomor HP-nya. Betino kayak. Tapi kok itu warnanya hitam tak ada. Ya, dari dulu hitam. Agak menjalang jadi hijau tuh. Iya, mandi bola. Entah salah. Ada di lah sini. Mulai nampak nomor HP-nya. Berapa ya? Coba. Lain. Nomor apa yang nampak tuh salah. Salah, Bang. Salah. Iya. 18 dibikinnya. Coba ulang nomornya berapa? 08 8. 3 balik 65 65 38 38 28 28 58 58. Dia bikinnya 18.